Bismillahirrahmanirrahim. Rabbu mativeri main ilaha hamdu kokkura munshukuru lobwata sahibu nabiyya kiyawame solawain ituru insaf fari fandiyarum wadagen tibbevi emme hazirin algodige ekori kiyawa kudin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duwahaki 16 November navarasteka fastolste eru duniduga hunnevi ingeresi safir Arthington Davia dekola onatiris odiga gaggadakan fanarsteken ha ainhanun nukuti algun minge minimum kamuge hagguga minimum kamuge difauga ev nukutum wegen diyei algun men divihin ingresiinge addashum minimum alunu furtama fiyawala dannawa mule wahakeki mifada gawmi bodati massatoga mifada gawmi bodati hidumettoga emme sabidu kamayaku algon minna fenike midani divihi aingen kabalu divi masakketeri kama visnaliyes aingonunge dawru nuhanu bodu mevakot ko algod balalani divi masakketeri kamuga aingonunge dawra ade divi masakketeri kamuga aingonunge dawru algod minna fenike dani divihi masweri kamu navarasteka nodiha haywana haru aliftalge food and agriculture organization ni hamukufawa dirasayakun algonmina eigendani mas beenuma mas kadutaka nukutum fiyawa maswerikama gulunguri huriha kamegga divi angin kabalun shamil veuleka mas odi mahun lefima mas bageya genama mas lariyam mi hadani mas veriviyan henunne algonme med mi bunani mihemve ade algodige fahatun mas veriya mas hifagen mi lefima algon men mahun ufadda ufedduntan ufaddani mahun mas kakka mas hikka mas saafko mahun ufadda ufedduntan ufadda bazar visnerani divi angen kabalu ade riha kura hikimaha walomas tayyaruko duniyega algon men me bainalagwami bazar vismi hodadeni divi angen kabalu ehenkamu divi masakketrikamuga angenuge daru algon men emme boda hamakoddeni divi masverikamu ade divinnaki arves hiwagi bay deha ayvegga veheha varega divinnaki divihi dadu bintaka nukume ulumbay daduwerikan kurma lobi kurabay daduwerikama balalikama aves algon menna mi fenigen dani algon menge hiwagi anhen kabalunge to egotun mige emme misalen algon dannawalana dehas 11 wan aharu midaran gawmi nam hasil koffawa gamira adamaki daduwerikan kurata gagadaka tiris fas aharu efawa angin kabal ena baatoluga onna falrashe ade anhenum fushiga daduwerikan koggen daduweri ufedduntan ufadda kari resort taka vikka aamdaniyen hoda bazar hode dannawanto hiwagi emme angen kabalege wahaka mifada eteken angen kabalunne algodu men divihin kongule daduwerikama balalikama vis eba fene deha avvaka belumen neti veheha vareka belumen neti e dadubintoga hadda ufeddunta ragala taazave fakka kurumuga miedu shamil ve uleni divihi angen kabalun mi daduwerikamuga divihi angen kabalunge dawru enkamu divi mesakketterikamuga angenuge dawru algodu men fenigen dani divihin kongule daduwerikamuga masakkatu ade miheka mahe emme duko difinama evani edduge kotta nammes masverika miheka daskod difinama evani umurduge kotta algon dannawa me ole wahakeki algon menna tawlimi jile bina kurumuga ade tawlimi jile bina kurumuga emme gina masakketeke medu koddeni algon menge angen kabulun kamuga wahaka algon men maziya visnala finama eduru getoga eduru daatayen gotuga kirti gurwana behe ilmu hisabu ilmu ungannadi uluni divi angen kabalu algon me miyada visnala fikamuga vies mitanabbadali kamuga vies algon men me fennani angen mudarisun geto divi rajyega masekke kura mudarisunge haddiha fasin satteki angen kabalun geto tawlimi dairaga vis hidumek koddeni divihi mudarisun ade angen mudarisun enkamu tawlimi daara balalikamuga vies algon menna divi masakkettrikamuga angenunge dawar fenigenga bade ade divi masakkettrikamuga angenunge dawru algon menna fenigenda ane masakketaki algon menge atterige masakketaka
saqafi masaketta egatun emme kuriga enderiya itamuin huddayeru gahanatan hada ulumuga emme bodan emasakke kon uluni divi angen kabalun algon men kadu endiri negumun endiri torufa gaana e polishko fakkako gahanata tayyaru kurumuga ade e bura masakke ves kon uluni hiwagi divi angen kabalun geto algon men ronu vishma badalikamuga vies bobi tala bobi fiikon efada kuriha masakkate kon uluni divi angen kabalun tudukuna miwa badalies algon menna fenigantani divi angen kabalun me masakkuduga shamil uleta tannamanto mifada saqafi masakketta marunuwe algon menge jila hamen ahumugaves angen kabulunge dawrenge boengeto e masakkettan e hiwagi kama e kuldana kama e fannuwari kama ko kurumuge natijayaki adi adaddan demves e fada saqafi masakketta algon menge terega demiyutu enkamu divi masakketteri kamuga angenuge dawr algon menna fenigantani algon menge atteriga masakkettaka saqafi masakkettakum ade evshakene divi masakketteri kamuga anganunge dawru nuhanu bodu anganunge dawru nuhanu muhimmo egotun algodu men divihin kon ule maswarikama badalikamuga avis algodu men divihin kon ule danduwarikama badalikamuga avis algodu men fenigen dani kuldana hunarweri angin kabalu algodu menge tawlimidara nazaru hingalikamuga avis algodu men fenigen dani hiwagi ketteri divihi mudarisu algodu menge atteriga masakkettaka visnalikamuga avis saqafi masakkettaka belikamuga avis algodu men fenigen dani hiwagi angin kabulungeto algoduge duwaayaki algodu menge divi masakketerikama adavure fahi madama member kodinu adi angin kabulun mi masakkuduga akura mi masakketerikamuga akura masakkettawga barakal levun amin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh